Undunankulu wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane ehambisana nowengamele ezenhlalakahle uSiphokazi Imani Lusithi bachithe isikhathi esiningi ekuseni beqaphe izindawo zokuholela iy'bonelelo kahulumeni kumasipala iBuffalo City. Lesifundazwe sinabantu abacishe babe yizigidi 2 abathola iy'bonelelo kahulumeni, ocishe kube ingxenye yesibalo sabantu kulesi sifundazwe. Siphonsa intambo kuYanga Funani, intatheli yezindaba ze-SABC. Busekuwena kwintlaninge yababukeli ekhaya, niza kuthi ngqo eZwelitsha, apho khona umphathiswa wesebe lezophuhliso loluntu wephondo leMpuma Koloni uSiphokazi Manilusithi ekhatshwa ngunkulumbuso wephondo uOscar Mabuyane behamba begqala ngqo apho khona abantu bafumana khona iindodla zabo. Ukhumbula ke iphondo linabantu abangapha kwe-700,000 abafumana iindodla zabo namhlanje, ingakumbi abantu abadala nabo baphila nokukhubazeka komzimba. Kodwa ke ozosixelela banzi ngoku ngu-MEC we-Social Development umama uSiphokazi Lusithi. Ma'am, masibulise kuwe. Ndiyabulisa, msasazi. Siyabona uba niphume iphulo namhlanje, nizojonga ezi ndawo zizi-pay points. Khasichazele esenikubonile yintoni? Ukufika kwethu kusasa sibonile uba abantu baphume ngokuninzi kwababo. Asothuki ke kuba kaloku baphuma ezindlini bekhutshwa yindlala, kuba unintsi lwabo bantu ngoko bebegqibele ukufumana imali nge-first epheleleyo. Kodwa ke into esifuna ukuyibona nesizokuyiqinisekisa into yoba iyenziwa yilaa nto sithiwa zii-protocols ze-social distancing, into yoba ngaba abantu xa beme etshwini bayaqelelana na, nonto yoba ngaba xa bengena emaholweni ezopeya imali izandla ziyasanithayizwa, kwenzele sisuse neziphela iintsholongwane bezikhona. Yonke le nto ke siyenza kuba sifuna into yoba ngaba aba mama bangathi xa bezothatha imali yabo baphume nale ntsholongwane esilwa nayo eyi-coronavirus. Siyayazi ke into yoba ngaba ukuza kwabantu abaninzi ezidolophini nasendaweni enye inganayo wena into yokubuyisela emva le fight besinayo against i-coronavirus. So sifuna uzama ke ngoku ukunciphisa i-exposure nokudibana kwabantu bakuthi, ingakumbi oomama abadala nabantu abaphila nokhubazeko, kule virus eyi-corona. Iyenzeka ke le migqaliselo, mphathiswa, kuba siyabona ingathi abantu abathanga qelela ukuhlala? Ewe, iyazameka, msasazi, kuba kaloku amahola wagcwala ngelaa hlobo beqhela ugcwala ngalo, kodwa ke iye ibe nzima kakhulu, ingakumbi xa ufika ngemva, abantu xa beme umgca naxa abantu bengena, kuba kaloku bonke baleqa ufika kuqala kwiipointi. Kodwa amagosa kaSASSA akhona ukuqinisekisa apho ingenzekanga khona bayababonisa abantu, bathathe ke ngoku nelaa thuba batsho babafundise ngale COVID-19. Sekumaxa kundawoni ekulweni njengephondo? Siyaqonda uba bakhona abantu abali-12 esebefunyenwe banele ntsholongwane. Ewe, bakhona. Iprovinsi ngoku, ngokukhokhelwa lisebe lezempilo, ikhangela abantu abathe badibana nale 12, kuba kaloku kubalulekile into yoba sifumane nawuphi na umntu ebedibene nomntu ofunyenwe enale virus. Senza loo nto leyo ke kuba sizama into yoba ngaba naba bantu basuka kwamanye amaphondo abaye bafika kule veki pheleyo emva kuba upresidente announce i-lockdown sibafumane if kuye kwakho abantu abaziza apha eprovinsini befika benale COVID-19. Sibulela kakhulu, mphathiswa. Ubulela mna, msasazi. Umphathiswa ke lowo wesebe lezophuhliso loluntu uSiphokazi Manilusithi, sithi iphondo lenza ukonke konke uqinisekisa abantu abadala abachaphazeleki yile ntsholongwane. Benza ke ukuqinisekisa ngokuba abantu bayasanithayiza, izandla zabo ziyacocwa, bekwathi mabahlalele qelele. Yabona ke nalapha emva kwethu bayayizama loo nto. Sibuyele kuwe eRhawutini.